Nah, gua udah sampai nih di pos 3. Perjalanan dari pos 2 ke pos 3 itu sekitaran 2,5 jam. Jalan santai banget sih. Dikit-dikit istirahat karena treknya wah ajib. Gila, mantap. Ini kita mau break bentar, motong melon, makan siang, habis itu lanjut ke pos 4 karena rencana kita mau diriin tenda di sana. Tapi ini kabutnya asli tebel banget sih. Dari pos 2, pertengahan pos 2 sampai pos 3 kita ditemenin sama kabut manja. Mantap. Akhirnya nyampe puncak. Gue seneng banget. Tadi gue summit itu jam 5, nyampe sini jam setengah 7. Itu gue nge-trek santai banget karena ya biasalah ya, namanya juga cewek lemah. Jadi jalan santuy, yang penting nyampe. Foto-foto, puas, ngasuh bentar lagi kita turun nih. Kalian yang udah pernah ke Sumbing tapi belum lewat Mangli, fix harus cobain sih. Keren, mantap.
gua sih paling anjing di trek. Nggak ada yang namanya bonus. Parah dah pokoknya. Kalau buat para pemula mending nggak usah lah naik ini. Bener. Nah, kira-kira lu bakal balik lagi ke sini? Bakal balik lagi ke sini tapi di jalur yang dua. Oh iya. Puncak Raja Wali ya? Kalau gue sih bikin kangen nih trek, serius. Berarti mau balik lagi? Pengen ngulangin lagi, cuman dengan orang yang beda. Nah, jadi jangan ajak gue ya bang. Ngajak tantangan sama orang yang beda. Iya betul. Ya udah, pesen gue terakhir adalah dimanapun kalian berada, Ayo. yang nggak boleh dilakukan adalah vandalisme. Jangan pernah coret apapun, mau plangke atau petunjuk arah atau apapun itu. Jangan, usahain jangan. Oke, sampai ketemu lagi di perjalanan selanjutnya. Bye bye.